Rosina yang kami tugas pada akhir ini. Apakah benar ini dengan Ibu Yuna? Iya. Saya cek dengan terlebih dahulu ya, Bu. Iya. Ayo, benar ini dengan Ibu Yuna. Hai Ibu Yuna, pada pagi hari ini saya akan melakukan tindakan pendidikan kesehatan tentang bersihan jalan bernafas dan fisioterapi dada. Nanti waktunya 15 menit. Bagaimana? Apakah Ibu bersedia? Bersedia ya Bu ya? Iya, Bu. Bersedia. Saya akan mempersiapkan alat dan tangan terlebih dahulu ya Bu. Iya. Bapak Ibu, saya sudah selesai melakukan mempersiapkan alat dan cuci tangan. Sebelumnya saya akan memberikan terlebih dahulu ya Bu ya. Bapak Ibu sudah mengalami keadaan ini sudah berapa lama Bu? 3 hari. Sudah 3 hari ya Bu ya. Ini Bu berarti masalahnya yaitu bersihan jalan nafas tidak efektif Bu. Sebelumnya apakah Ibu sudah pernah mendapatkan pendidikan kesehatan atau Ibu sudah mengerti tentang bersihan jalan nafas tidak efektif? Belum Ibu ya. Baik, saya jelaskan lebih dahulu. Bersihan jalan nafas tidak efektif di sini yaitu artinya ketidakmampuan Ibu atau ketidakmampuan seseorang untuk mengeluarkan sekret atau dahak Ibu ya untuk membantu jalan nafas yang lebih baik lagi. Untuk tindakan karena adanya penumpukan dahak ini itu namanya fisioterapi dada Ibu. Fisioterapi dada itu pengertiannya cara membantu mengeluarkan dahak atau sekret dengan menggunakan tindakan clapping atau penembukan dan gigi atau penggetaran gitu ya. Tujuannya sendiri fisioterapi dada yaitu untuk membantu mengeluarkan dahak atau sekret ibu ya yang paling utama. Untuk yang lainnya itu membantu pernafasan itu lebih lancar. Nanti alat-alat yang digunakan di sini ada bengkok di sini fungsinya untuk tempat membuang tisu setelah ibu melakukan tindakan bacok nanti ibu ya di akhir. Di sini juga ada pelak, ada tisu dan ada pouch bottom. Pouch bottom itu seperti gelas ada tubuhnya, nanti bisa diisi di disinfektan atau Lysol. Bagaimana? Apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Belum ya? Untuk selanjutnya saya akan melakukan tindakan fisioterapi dadanya ibu ya. Ibu bisa duduk, bisa duduk ya. Setelah ibu duduk, saya akan pasangkan pelak terlebih dahulu ibu ya di pangkal ibu. Saya sedikit. Setelah memasangkan pelak, ibu bisa minum air dengannya terlebih dahulu. Setelah minum air hangat, ibu bisa memeluk bantalnya. Setelah ibu memeluk bantalnya, untuk posisi tindakan fisioterapi dada, ibu bisa agak membungkuk sedikit ibu ya, seperti ini. Bisa lebih sedikit seperti ini. Selanjutnya di sini ibu ya, untuk ibu janda bisa memperhatikan saya ya. Untuk tindakan clapping atau penepukan bisa dilakukan di daerah sini, dan sini bisa dilakukan 30 kali secara bergantian seperti ini. Untuk posisi tangannya bisa membentuk seperti mata seperti ini ya bu. Dilakukan di sini seperti ini, di sini, di sini. Seperti itu ya. Apakah terasa sakit bu? Tidak. Ya. Jadi setelah gerakan clapping atau menepus, selanjutnya gerakan menggetarkan ya. Nanti tangan satu di bawah, tangan satunya di atas. Geraknya seperti ini. Ibu bisa tarik nafas bu, keluarkan, getarkan, seperti itu ya. Tarik nafas bu, keluar, getarkan. Tarik nafas bu, keluarkan, getarkan. Gitu bu ya. Setelah melakukan tindakan penembukan dan penggetaran, setelah itu
akan dilakukan batuk efektif untuk mengeluarkan dahaknya Ibu ya. Caranya, Ibu bisa kembali ke posisi semula, duduk. Oh iya. Tangannya saya ambil ya. Selanjutnya tangan kanan Ibu bisa di sini, di sini. Nanti Ibu bisa tarik nafas dalam selama sebanyak 3 kali Ibu ya, 3-5 kali. Nanti pada tarik nafas yang ketiga Ibu bisa batukkan secara keras ya Bu ya. Kita mulai tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Nanti waktu tarik nafas dan mengeluarkan Ibu bisa batuk sekeras-kerasnya Ibu ya. Iya. Kita mulai Ibu ya. Tarik nafas, keluarkan dengan batuk. Seperti itu Ibu ya. Nanti pada saat Ibunya batuk bisa menampung dahaknya di pos sputum ini. Kalau di rumah kan nggak ada pos sputum, bisa menggunakan gelas yang diisi disinfektan atau Lysol. Setelah itu diberi tutup ya Bu ya. Iya. Setelah itu kita bisa membersihkan setelah pasiennya batuk ya Bu menggunakan tisu. Kita bentuk. Setelah itu kita bisa memberikan minum air hangat Ibu ya. Iya. Airnya harus hangat ya Bu ya, tidak boleh air dingin. Ibu bisa minum Bu. Ini. Setelah itu kita ambil airnya. Dan Ibu bisa ke posisi sehat. Itu kan saya bantu ya Bu. Maaf ya. Nanti yang lainnya ke pasien. Baik seperti Ibu ya, seperti Ibu ya Bu Rianza, Ibu Yuna. Nanti bisa berondong. Saya sudah selesai melakukan tindakan fisioterapi dada. Apakah ingin Ibu Yuna atau Yolanda tanyakan? Belum ada ya. Jika belum ada, sekarang saya akan bertanya untuk mereview materi yang sudah saya berikan. Tadi saya sudah menjelaskan arti dari bersihan jalan nafas tidak efektif. Apakah Ibu Yuna atau Yolanda bisa menjelaskan apa itu bersihan jalan nafas tidak efektif? Kebersihan jalan nafas artinya ketidakmampuan seseorang untuk mengeluarkan sekret atau dahak untuk mempertahankan jalan nafas. Ya, seperti itu Ibu ya. Untuk Ibu Yolanda Ibu Yuna bisa menjelaskan fisioterapi dada tadi apa pengertiannya? Membantu tindakan untuk mengeluarkan untuk membersihkan jalan nafas Dengan cara mengeluarkan dahak. untuk tujuan fisioterapi dada Ibu apakah masih ingat? Tujuan utamanya untuk membantu mengeluarkan dahak. Baik, untuk membantu mengeluarkan dahak ya Bu ya. Tadi kan saya sudah mendemonstrasikan cara untuk fisioterapi dadanya. Apakah Ibu Yolanda bisa mendemonstrasikannya? Tadi apa saja yang tindakan yang dilakukan pada fisioterapi dada dari awal sampai akhir? Pertama, suruh pasien duduk, Ya. lalu menyimpan perla. Sesudah itu suruh minum air hangat, Ya. lalu memeluk bantal, membungkuk, lalu menepuk dan menggetarkan. Sudah itu tarik napas selama 3 kali, pas yang ketiga kalinya membuang dahak, dan selesai itu minum air hangat. Baik, ya, Ibu Yolanda masih ingat ya Bu ya? Iya. Ibu Yuna juga sudah paham ya? Baik, untuk tindakan pada pagi hari ini untuk pendidikan kesehatan tentang bersihan jalan nafas tidak efektif dan fisioterapi dada sudah selesai ya Bu ya? Iya. Terima kasih atas partisipasinya. Nanti apabila ada yang ingin ditanyakan Ibu bisa memanggil saya, atau apa ada yang ingin dibutuhkan Ibu bisa memanggil saya ya. Iya, Setelah baik, itu Sus. saya pamit terlebih dahulu ya Bu ya. Selamat pagi. Terima kasih, Bu. Sus. Selamat siang Mbak, perkenalkan nama saya Udia Sikausani. Saya mahasiswa dari Universitas Widya Semarang. Dan hari ini saya akan melakukan tes batuk efektif yang bertujuan agar Mbak bisa mengetahui cara batuk efektif yang benar. Sebelum melakukan teknik batuk efektif, saya akan menerangkan terlebih dahulu mengenai batuk efektif terlebih dahulu ya Mbak. Ya, silakan. Yang pertama, ini ada pengertian batuk efektif.
untuk batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Setelah itu ada tujuan batuk efektif. Yang pertama, untuk membantu mengeluarkan dahak atau sekret. Yang kedua, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah. Yang ketiga, untuk membersihkan jalan nafas. Yang keempat, melatih agar terbiasa melakukan pernafasan dengan baik. Kemudian yang ketiga ada teknik batuk efektif. Yang pertama, anjurkan minum air hangat terlebih dahulu. Yang kedua, posisikan duduk agar condong ke depan. Yang ketiga, letakkan pengalas pada dada. Letakkan wadah pada pangkuan. Yang ketiga, tarik nafas melalui hidung secara maksimal. Kemudian kita praktekkan terlebih dahulu ya Mbak teknik batuk efektifnya. Pertama, minum air putih hangat. Letakkan pengalas. Letakkan wadah di pangkuan. Kemudian bisa tarik nafas dari hidung, tahan sampai 1, 2, keluarkan dari mulut. Tarik nafas 1, 2, keluarkan dari mulut. Nanti terakhir batuk yang ketiga Mbak bisa membantukan secara maksimal ya. Nafas 1, 2, keluarkan dari mulut. Batukan Mbak. Ya, saya perhatikan terlebih dahulu ya. Iya. Tadi saya sudah menjelaskan mengenai batuk efektif dan mencontohkan batuk efektif. Gimana Mbak, ada pertanyaan? Kalau begitu saya akan bertanya. Pengertian dari batuk efektif itu apa ya Mbak? Batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar, di mana klien menghemat energi sehingga tidak mudah lelah. Betul sekali. Mbak sudah paham ya mengenai batuk efektif itu? Sudah. Nanti kalau Mbak batuk ada dahak, Mbak bisa melakukannya. Kalau begitu saya permisi dulu. Terima kasih atas kerjasamanya ya Mbak. Baik Mbak, di sini saya perawat Bibi Safitri ya. Di sini saya akan memberikan penyuluhan tentang terapi inhalasi sederhana. Untuk tujuan saya ke sini memberikan sedikit ilmu kepada Mbak untuk apa sih cara terapi inhalasi sederhana itu ya. Untuk waktunya kira-kira 30 menit ya Mbak. Apakah Mbak bersedia? Bersedia. Baik, sebelumnya saya akan bertanya ya Mbak, apakah Mbak sudah tahu apa sih pengertian dari terapi inhalasi sederhana itu? Tidak tahu. Ya, tidak tahu ya Mbak. Baik, di sini saya akan memberikan penjelasan tentang terapi inhalasi sederhana. Nah, untuk pengertiannya sendiri, yaitu terapi inhalasi sederhana adalah pemberian obat dengan cara dihirup di dalam hidung ya. Bentuknya adalah uap dihirup ke dalam saluran pernafasan yang dilakukan dengan bahan dan cara yang sederhana serta dapat dilakukan di lingkungan keluarga. Apa sih tujuan dari terapi inhalasi sederhana itu? Jadi tujuannya adalah membuat pernafasan yang terganggu akibat adanya lendir atau tengah mengalami sesak menjadi kembali normal. Nah, untuk manfaat dari terapi inhalasi sederhana yaitu yang pertama mengurangi sesak nafas, kedua melebarkan jalan nafas, dan ketiga melegakan dan menghangatkan tenggorokan. Di sini juga ada indikasi dan kontraindikasi dari terapi inhalasi sederhana ya Mbak. Untuk indikasi ya diberikan pada yang pertama pasien sesak nafas dan batuk, kedua dengan pasien asma, ketiga pasien pilek dengan hidung sesak dan adanya lendir, keempat yaitu selaput lendir mengering, kelima yaitu iritasi kerongkongan. Untuk kontraindikasi dari inhalasi sederhana yaitu tidak ada ya Mbak, kecuali dengan pasien
dengan alergi aromaterapi atau seperti minyak kayu putih yang digunakan. Nah, untuk prosedurnya itu yang pertama ada alat dan bahan, yaitu alat dan bahannya yang pertama ada handuk, baskom, minyak kayu putih ya sebagai aromaterapinya, dan air hangat. Nah, untuk cara kerjanya yaitu yang pertama mempersiapkan alat dan bahannya dulu ya Mbak. Selanjutnya mencampurkan minyak kayu putih dengan air panas dalam baskom dengan perbandingan 2-3 tetes minyak kayu putih untuk 250 ml air atau dengan 1 gelas air. Nah, selanjutnya Mbak bisa menghirup uap campuran tersebut selama kurang lebih 10-15 menit. Atau pasien atau Mbak sudah merasakan lega, nah itu sudah bisa untuk selesai dilakukan. Mungkin itu dulu ya Mbak untuk penjelasan dari penyuluhan inhalasi sederhana. Baik Mbak, di sini saya akan mendemonstrasikan ya cara terapi inhalasi sederhana. Di sini saya sudah menyiapkan alat dan bahannya ya Mbak. Ini ada baskom yang sudah saya isi dengan air hangat, yaitu air hangatnya 1 gelas air minum ya Mbak. Selanjutnya saya akan memberikan minyak kayu putih yaitu 3 tetes. Nah, baik sudah. Selanjutnya ini ada handuk ya untuk menutupi agar airnya tidak tercampur dengan udara lain. Silahkan Mbak nanti bisa ambil nafas ya Mbak ya di sini. Matanya tolong dipejamkan biar tidak pedes ya. Ini ayo Mbak ditampilkan. Nah ya. Ya. Baik, ini kira-kira 5-10 menit atau kalau Mbaknya sudah merasa lega bisa berhenti ya Mbak ya. Apakah sudah lega Mbak? Oh ya, baik, jika sudah. Nah, baik, seperti itu ya Mbak ya cara terapi inhalasi sederhana. Sangat sederhana ya Mbak, sangat mudah sekali untuk dilakukan ya. Ini bisa dilakukan mandiri ya di rumah. Apabila nanti Mbaknya merasa sesak nafas atau batuk ya atau ada lendirnya gitu nggak bisa keluar, nanti Mbak bisa melakukan cara ini ya Mbak ya yang sudah saya berikan. Apakah Mbak sudah paham Mbak untuk terapi inhalasi sederhana? Sudah Mbak. Ya baik, sudah ya Mbak ya. Apakah Mbak ada yang mau ditanyakan di sini? Tidak. Ya baik, jika tidak ada pertanyaan, saya akan bertanya kepada Mbaknya ya Mbak. Ya. Sesuai penyuluhan yang sudah saya berikan, apa sih manfaat dari terapi inhalasi sederhana itu? Mengurangi sesak napas, melebarkan jalan napas. Ya, bagus sekali ya Mbak ya. Mbak sudah paham ya Mbak untuk penyuluhan kali ini. Ya, baik. Sudah tidak ada yang ditanyakan lagi ya Mbak ya? Tidak. Baik Mbak, jika tidak ada yang ditanyakan lagi, saya akhiri sampai di sini ya Mbak ya. Besok saya akan kesini lagi untuk memberikan penyuluhan yang lainnya. Baik Mbak, terima kasih ya Mbak atas kerjasamanya. Apabila ada apa-apa, nanti bisa bertanya kepada saya atau perawat yang lainnya. Terima kasih ya Mbak ya. Sampai jumpa.